Procedimiento. El recital tiene dos partes. Son 5 temas en cada parte, media hora cada sección. La primera es de contracción, lo que en el sufismo llamamos contracción. Contracción es la angustia del amor. Cuando te enamoras de eso, llega un día que de pronto deja de visitarte la presencia. Y empiezas a preguntar, ¿dónde te has metido? Te necesito, ¿dónde estás? Y pasa el tiempo y no vuelve. Y entras en una fase de angustia muy profunda. ¿Dónde estás? Tú sabes que te amo. ¿Dónde estás? ¿Por qué te has alejado de mí? ¿Qué he hecho? Son poemas de contracción. La primera fase es de poemas tristes, de contracción, de angustia por la ausencia del amado. La segunda parte es de expansión. Es el gozo del éxtasis. Son poemas, los poemas que escriben los místicos después de haberse encontrado cara a cara con la presencia de nuevo. ¿Cómo os vamos a sugerir que hagáis esto? Ahora luego apagaremos luces, quedarán solo estas luces de aquí del centro. Esto va a quedar bastante a oscuras. ¿Vale? Entonces, simplemente escuchad. Escuchad en un estado de recogimiento. Ahí dentro, en vuestro corazón. Poned vuestra atención en vuestro corazón. Y el que... El rango es amplísimo. Quien le sirva Dios, Dios. Quien la palabra Dios no le llegue, pues el rango puede ser amplísimo. Puede ser la vida, el universo, el ser. Puede ser tu naturaleza perfecta, que en definitiva te acerca a eso. No importa cómo lo sintáis. Sencillamente poneos en vuestro corazón e intentad conectar con él. No le pongáis nombre, con el todo, con la totalidad de todo cuanto existe, la esencia del ser, la existencia pura, la vida, el amor, la belleza. Hemos puesto incienso y velas un poco para ayudar también. Sentaos sin apoyaros demasiado simplemente y bajad la cabeza. Tampoco sintáis, no, es que tengo que estar con la cabeza, no. Relajados, relajadas. Podemos estar simplemente estar en ese estado de recogimiento. Sin mirar a los demás. No miramos a los demás. Es tu intimidad con el todo. Tu intimidad con el todo. No hace falta mirar a los demás. ¿Vale? Ser todo oídos con la música y los poemas. Y cuando Ahmed dance, podéis contemplarle en el mismo estado de recogimiento. Sin pensar, simplemente contemplarle. Dejaos llevar por la imagen de su danza. Sin enjuiciar nada, sin valorar nada, percepción pura. Contemplación de la belleza en el amor. Bien, simplemente ultimar, decir, la primera parte es de contracción. Hoy escucharéis 5 temas musicales. Tendremos un cuarto de hora de descanso y luego la parte de expansión serán 5 temas musicales más. Viene a ser media hora cada sección. Y en el último tema de la segunda parte, el último tema ya cuando se termina todo, es distinto. Digamos, aquí escucharéis a una tarika sufí haciendo sus cantos y sus respiraciones. Yo de momento no os aconsejo que sigáis el ritmo de las respiraciones. Yo creo que eso es para cuando uno ya se mete en serio en estas cosas. Y simplemente dejaos llevar por ese ritmo, dejaos llevar por esa fuerza de ese canto y esos sufíes con sus respiraciones buscando el éxtasis, buscando el encuentro con el amado. Después de ese último tema habrá un último poema a capela, sin música, de Tagore. Creo que es el broche final adecuado. Y después de eso, pues, Ahmed cerrará el acto. Muy bien, pues, si queréis apagamos las luces. Cuando los que aman se reúnen, la forma es otra. Con el vino del amor,
es otra. Aquella ciencia adquirida en la escuela es una cosa. Y el amor es otra. Causa de tu pena, mi corazón se ha convertido en morada del llanto, y buscándote a ti se fue a cualquier lugar, mi corazón, buscando su semblante de Venus, su rostro de luna, mi corazón no deja de mirar hacia arriba. Me convertí en polvo de su camino y por fortuna, mi corazón acabó yendo mucho más lejos de esta bóveda azul. Ay, ay, ¿qué está pasando hoy con mi corazón? ¿Qué fue lo que le dijo a alguien anoche? En busca de la perla en el mar del amor, olas tan grandes como el mar, mi corazón levanta. Se fue el día y desgarra el velo de la noche, mi corazón que busca contemplación y gozo. ¿Qué sutilezas guarda mi corazón del tuyo? ¡Ay, qué largo camino todavía entre tu corazón y el mío! Si no te compadeces de este corazón, pobre corazón mío, pobre corazón mío, pobre corazón mío. Oh, Tabriz, en el ardor del sol de la fidelidad, ¿cuántas veces mi corazón se vuelve hacia la estrella de la tarde? Thank you.
es evidente. Roto quiere el corazón el amigo. Desde ahora, mi desgarradura y yo en su puerta estaremos, porque un corazón roto es lo que quiere el amigo. Está de mí, me dejaste, no me dejó por tu causa la tristeza. En verdad, más fiel que tú está siendo la tristeza. Susurra el viento del sur entre las hojas recién nacidas. Si me está negado el amor, ¿por qué entonces la medianoche entristece con nostálgico silencio las estrellas? Escondas tú el secreto de tu corazón. Dímelo a mí, que soy tu amigo, solo a mí. Dímelo tan dulce como te sonríes, que no lo oirán mis oídos, sino mi corazón. La noche es profunda, está la casa silenciosa. El sueño amortaja los nidos de los pájaros. Anda, dime tú, en un llorar vacilante, en un tímido sonreír, en una dulce vergüenza, en un olor dulce, el secreto de tu corazón. Thank you.
Solo espero al amor para entregarme al final en sus manos. Por eso es tan tarde. Por eso soy culpable de tantas distracciones. Vienen todos, con leyes y mandatos, a atarme a la fuerza, pero yo me escapo siempre. Porque solo espero al amor para entregarme al fin en sus manos. Me culpan, me llaman atolondrado. Sin duda tienen razón. Terminó el día de feria y todos los tratos están ya hechos. Y los que vinieron en vano a llamarme se han vuelto coléricos. Solo espero al amor para entregarme al fin en sus manos. Que dejar el timón, sabré que habrá llegado la hora de que lo cojas tú. Lo que hay que hacer será hecho al punto. ¿A qué esta lucha? Pues quita ya las manos, corazón mío, y acepta calladamente tu derrota. Considera qué suerte la tuya de quedarte tan bien donde estás tan tranquilo. Por encender mis lámparas que apaga cada vientecilla, me olvido una y otra vez de todo lo demás. Pero yo voy a hacer lo que debo y esperaré a oscuras en mi estera tendida en el suelo. Y cuando tú quieras, Señor, ven callado y siéntate conmigo.
si no hablas. Llenaré mi corazón de tu silencio y lo tendré conmigo. Y esperaré, quieto, como la noche en su desvelo estrellado, hundida pacientemente mi cabeza. Vendrá sin duda la mañana, se desvanecerá la sombra, y tu voz se derramará por todo el cielo en arroyos de oro, y tus sombras volarán cantando de cada uno de mis nidos de pájaros, y tus melodías estallarán en flores por todas mis profusas enramadas. Eternamente arden piras de amores y lo tornan en ruinas humeantes que reavivan el alma a mis amados e iluminan la senda del caminante. Amigo de mi alma, tu amor llevo dentro del corazón, aunque no siempre lo expreso con palabras. ¿Por qué pues me aborreces, amigo, y con tu ausencia el corazón torturas? De tu amistad, amado, no me olvido. Tus palabras dentro de mi alma están grabadas y tu lejanía es, mi señor, tan fuerte y tan gravosa que erizaría el pelo de los guerreros. Clamo con corazón sediento, como el pobre que pide junto a mi puerta y mi umbral. Las alturas no pueden servirte de morada, mas tú resides dentro de mi pensamiento. Yo, en verdad, escondo en mi corazón tu glorioso nombre, mientras mi amor por ti rebosa hasta traspasar mi boca. Por eso ensalzaré yo el nombre del Señor, mientras el aliento de Dios en mí esté vivo. Thank you.
corriente y devorada. ¿Por qué lloras? Al que abandonó tu corazón es al que más tienes que aguardar. Mi tiempo perfijado se demora y se alarga mi desgracia. Ten esperanza, oh desdichada, pues poco falta para ese momento. Oh Dios mío, ¿cuánto habré de esperar? ¿Hasta cuándo esperará la diáspora al ejército? Los hijos de Rachel son esquilados cual oveja. Yo, a pesar de todo esto, siempre tendré esperanza. Ten esperanza, oh desdichada, de ser liberada y perdonada, pues eternamente no te despreciaré. Un poco más, y tú serás yo, y yo seré tú. Oh.
si alguien ve su rostro, sentirá que enloquece, que se trastorna su temperamento. Buscará día y noche a mi amado, arruinará su tienda, se arrastrará sobre su rostro y sobre su cabeza como el agua en su río. Para quien sufra esa aflicción ya no habrá cura. Hasta el alma del ángel adorará al que en polvo de Dios se ha convertido. Y el universo entero le servirá a su hindú como cabalgadura. Tomará entre las manos de su amor el corazón adolorido, olfateándolo. ¿Cómo puede oler mal el corazón que toma la fragancia de sus manos? ¿A cuántos pechos rasgó él? ¿A cuántos sueños interrumpió él? ¿A cuántas manos maniató eternamente su mirada seductora? Mira al cielo, a la cumbre de todos los espíritus. ¡Cuántas velas y antorchas sobre su torre, sobre su tejado! ¡Oh, Luna! Tú miraste su rostro y le robaste su belleza. ¡Oh, Noche! Tú entreviste su cabellera. ¡Ay, no! Pues eres menos que un hilo de su velo. Se hizo el amor mi huésped y malhirió mi alma. Cientos de olés, cientos de gracias a su mano, a su brazo. Ya me arranqué manos y pies, ya dejé toda angustia y toda búsqueda. Toda búsqueda se me ha desvanecido para buscarle a él. Oh, cuántas veces dije, corazón, guarda silencio en tu pasión. Pero ya nada escucha el corazón después de haber oído su palabra.
asombroso es el prodigio de una gacela velada, que señala a un azufaifo y hace señas con sus ojos, y cuyos pastos se encuentran entre costillas y entrañas. ¡Qué maravilla! Un jardín en medio de tanto fuego, capaz de acoger cualquiera de entre las diversas formas. Mi corazón se ha tornado. Es prado para gacelas y convento para el monje, para los ídolos templo, caaba para el peregrino, es las tablas de la Torá y es el libro del Corán. La religión del amor sigo a donde se encamine su caravana, que amor es mi doctrina y mi fe. Nuestros. Me fui y me embriagué.
totalmente colmado de alegría. Me dijo: no estás muerto, no estás lleno de gozo. Y ante su rostro vivificador me caí muerto. Me dijo: eres astuto y emborrachado andas de dudas e ilusiones. Y me volví sencillo, me volví temeroso y me aparté de todos. Me dijo: te has convertido en vela y en alquibla de un grupo. No soy de ningún grupo y no soy una vela. Me esfumé como el humo. Me dijo: eres maestro y sheikh, señor y guía. No soy sheikh, no soy guía, soy un esclavo de tu voluntad. Me dijo: tienes alas y plumas, por eso no te doy plumas ni alas. Deseando sus alas y plumas, me arranqué cualquier pluma y cualquier ala. Me dijo el que es mi nueva suerte: no te apresures ni te ocupes de ti mismo, porque yo, bondadoso y generoso, soy tu único futuro. Me dijo el que es mi amor eterno: no te alejes de mi lado. Contesté: no lo haré, no, no y no. Quieto permanecí. Tú eres fuente del sol, yo la sombra del sauce. Cuando tú me cubriste con tu ardor, ardiendo me encogí. Halló mi corazón la luz del alma, se abrió y se dilató mi corazón. Halló una nueva imagen, y enemigo de este menesteroso me volví. La imagen de mi alma, gozosa a medianoche, empezó a presumir. Yo era un esclavo maniatado, pero en rey y señor me convertí. La rueda celestial da las gracias al rey del cielo y la tierra. Gracias a su bondad y esplendidez, iluminado y generoso me volví. Da gracias el gnóstico de Dios porque se pudo adelantar a todos. En la cima del séptimo cielo, como estrella brillante me volví. Soy tuyo, oh luna iluminada, mírame a mí y en mí, que por tu risa en risueña Rosaleda me convertí. Este frágil vaso mío tú lo derramas una y otra vez y lo vuelves a llenar con tu nueva vida. Tú has llevado por valles y colinas esta flautilla de caña y has silbado en ellas melodías eternamente nuevas. Al contacto inmortal de tus manos, mi corazoncillo se dilata sin fin en la alegría y da vida a la expresión inefable. Tu dádiva infinita solo puedo cogerla con estas pobres manitas mías. Y pasan los siglos, y tú sigues derramando, y siempre hay en ellas sitio para llenar. Thank you.
La libertad no está para mí en la renunciación. Yo siento su abrazo en infinitos lazos deleitables. Siempre estás tú escanciándome, llenándome este vaso de barro hasta arriba, con el fresco brebaje de tu vino multicolor, de mil aromas. Mi mundo encenderá sus 100 distintas lámparas en tu fuego y las pondrá en el altar de tu templo. No, nunca cerraré las puertas de mis sentidos. Los deleites de mi vista, de mi oído y de mi tacto soportarán tu deleite. Todas mis ilusiones arderán en fiesta de alegría y todos mis deseos madurarán en frutos de amor. Descendimiento a mí el tuyo, Señor de todos los cielos, si yo no existiera, ¿qué sería de tu amor? Tú me tienes como compañero de tu tesoro, tus alegrías están jugando sin parar en mi corazón, y tu voluntad está siempre recreándose en mi vida. Por eso tú, Rey de Reyes, te has adornado tan hermosamente, enamorado de mi corazón. Por eso te pierdes de amor en el amor de tu amante, y allí eres visto en la perfecta unión de los dos. Y entraste sin que yo lo pidiera en mi corazón, como un desconocido cualquiera, Rey mío, y pusiste tu sello de eternidad en los instantes fugaces de mi vida. Y hoy los encuentro por azar, desparramados en el polvo, con tu sello, entre el recuerdo de las alegrías y los pesares de mis anónimos días obligados. Tú no desdeñaste mis juegos de niño por el suelo, y los pasos que escuché en mi cuarto de juguetes son los mismos que resuenan ahora, de estrella en estrella. Encantó tu oído y tú bajaste y te viniste a la puerta de mi choza. Tú tienes muchos maestros en tu salón que a toda hora te cantan, pero la sencilla cobla ingenua de este novato te enamoró. Su pobre melodía quejumbrosa, perdida en la gran música del mundo, y tú bajaste con el premio de una flor y te paraste a la puerta de mi choza. Thank you.
están ansiosas. Mi gozo y mi tesoro están en mi Hacedor. Cuando lo imagino, palpito. ¿Acaso un canto complacerá mi espíritu hasta que bendiga el nombre del Dios de dioses? De todo mi trabajo, tú eres mi deseo y mi encanto. He aquí que con un gran amor me entrego a ti eternamente.
corazón y en mi alma eres mi fe. Cuando exhalas tu aliento sobre mí, encuentro nueva vida. ¿Qué es una sola vida? Tú eres 10 vidas para mí. Sin ti, el pan es veneno. Tú eres el agua, el pan de cada día. Por ti, el veneno es curación. Tú eres azúcar y dulzura para mí. Eres mi hierba y mi jardín. Eres mi paraíso y mi ciprés y mi jazmín risueño. Eres mi rey, mi luna, piedra preciosa y mina para mí. Permanezco callado. Habla tú, que eres razón de mis palabras.
ser no ser, emprendimos la marcha. El vino de la unión alumbra cada instante nuestra noche. Ese vino secreto que nuestro credo no prohíbe, hasta el día del juicio, estarán llenos nuestros labios. محمد رسول الله. Sé que en la tarde de un día cualquiera, el sol me dirá su último adiós. Con su mano ya violeta, desde el recodo de Occidente. Como siempre, habré musitado una canción, habré mirado a una muchacha, habré visto el cielo con nubes a través del árbol que se asoma a mi ventana. Los pastores tocarán sus flautas a la sombra de las higueras. Los corderos triscarán en la verde ladera que cae suavemente hacia el río. El humo subirá sobre la casa de mi vecino. Y no sabré que es por última vez. No lo sabré. Pero te ruego, Señor, podría saber antes de abandonarla por qué esta tierra me tuvo entre sus brazos. ¿Y qué me quiso decir la noche con sus estrellas? ¿Y mi corazón? ¿Qué me quiso decir mi corazón? Antes de partir, quiero demorarme un momento con el pie en el estribo para acabar la melodía que vine a cantar. Quiero que la lámpara esté encendida para ver tu rostro, Señor. Y quiero un ramo de flores para llevártelo, Señor. Sencillamente. Con tu permiso, hay un mantra en el Islam que es la ilaha illallah. Si no te importa, ser tan amables, tan cariñosos, Yahu, vamos a cantar ese mantra, la ilaha illallah, que viene a decir: no hay más Dios que Dios. Dios es la realidad. No es nada del otro mundo, pero está haciendo. MashaAllah. Es un minuto, aprovechando la baraca que aquí se ha desprendido y está presente ahora. Es el remanente que yo le digo. Es una energía muy bonita que los sufis, cuando acabamos la reunión, el Sema o el Dika,
pues compartimos con té y pastas y todo el mundo está feliz, nadie dice tonterías. Hay baraka, hay armonía, hay amor. Y aquí, bueno, habrá gente que se tiene que ir bajando y dar shukra a la maestra. Muchas bendiciones. Y antes de todo, durante un minuto vamos a cantar el mantra entre todos, a este ritmo. Es la ilaha ilala. Voy a cantarlo yo y me seguís. La ilaha ilala. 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 Shukran, que Dios los bendiga. Y ahora os voy a contar una cosa muy bonita, que es el Corán. Lo dicen los sheikhs, la tarika. En el corazón, hay un pajarito de piedra. Que nosotros los musulmanes, igual que los cristianos, creemos en el día del juicio. Entonces, el último día, cuando vas delante de los profetas a ser juzgado, ese pajarito verde que está en tu corazón le dice al profeta o a los jueces: ¿cuántas veces has dicho la ilaha ilala en tu vida? ¿Entiendes? ¿Cuántas veces lo hayas dicho, perdón que te ganas, indulgencia? Para que el cielo hablara. ¿Entendéis? La ilaha ilala. No hay más Dios que Dios. Esto resume en una frase toda la realidad. Los shivaitas dicen lo mismo. No hay nada que no exista que no sea Shiva. ¿Entendéis? Así que, bueno, gracias por vuestra participación, gracias por decir el mantra. Que Dios os bendiga, porque aquí al fin y al cabo salimos centrados y bendecidos. Absolutamente. Muchas gracias. Muchas gracias.